البلاد تاعنا خوتنا في البلاد تاعنا بريزونتي الرول ديال الأطفال في كذا كيبون ديال الحبس ديال المرتاح في ماشي الحق في اللسان في الدرابو يا كيما زيغ تهضر فينا كيضرون دي تمور وراني كضرون دي تمور نثني كان تموت نكون نتموقول الجنة ضاعن تلمزينا ضاعت ارقزنا النغلة نكس القراية نتنوى وذا الطبيب وذا بريفيسور وذا الشيخ وسعينا للخدمة تمورس كان تحركيين يتاس حمزو يحيى ذبوت فليقة وربحتوني معلوم كنت نستنى غانا جناس يسمو نسن نخدم الصورة نشوف غارومي أسمع يصير كل العسكر أنا نذوار كي غيلو عيني يزدوك السكسو الملح حارثين كل خير أنا السرق نتنفذ في مقارتي روميين نفنا في اللسن وكذا يكشدو راه يقرح دي زايريين كان تامور وتوكل لنا راه غتاوي انا الرز ولا نشنو انشاف اللوض انش الحشيش ولا نتبع نوثني وصل حاجزها مروكيا ماشي ذا زايري ذا مروكيا بن صالحاجه كنو يخابيتني ما رحم ذو يحيى عمر بن يونس ايتي سعيد ساعي الماجد حمزو يحيى بوت فليقه لقيت صالحاجي يطفن لقيت صالحاجي ذا مروكي ذا حاركيا يحمل يسوي ثمن ماشي ما زينين الناس تسوي ثمن الجزائر فرش الجزائر سو كنا سي مزيغن يشرايا خاطر كنا غير مزيغن نكون دي ثورة غادي سنكرن نكون غادي سنكرن الحشيش نكون تناصلين نكون تناصلين انا رز ولا نكنو في الجزائر ثاني مرتين ما يعطيكم الصحة. السلام عليكم. شحال هي قلت لي دايم؟ أكلين أقهر 15 أيام. يعجبك ملحة؟ يعجب يوري يعجب. ولا شو كان ثمرتنا؟ ولا شو ثمرتنا؟ ولا شو ثمرت عزيزنا ميشلي. ثمرتنا الخوخ دار المين. نقدينا غير صحبي بالجزائرنا. خاش شم ذاكية تسوام سقرزم ورسم حسيقية. أكون تمراوي. ساعة كنت مجيب أرزي. أكنت اللي ضال برا نوت اللي ضارع. إيه هنيك. يمكن سيقارة شريف خدام. سيخير أجلب تمورثي ولا. آخر خرافة فرانية. ولا. شريف خدام يغنى. إني ما سمعوا كي ترى توك الحجاب توكسيكية. تطيق ترى الحجاب يغماتت. نكينا غسمي جلاغة في 40 سنة. روح ندوز مثني ويرن الحجاب. أبرغ النغاز نتاخذ نشرب الخدام. ناس شو الحجاب اللي حاريت النيف ما كسفيت صار صاحي نقفت وحايج النيف يا ابو نادم انت تروحوا تارزض ولا تكنوا ايه هنيك اكوني حارزا بوين يا با سيليم او نفكا باوليم قيسم هذه الحون ان شاء الله يراون سوا الراول جايرنا سوا واني مزيغن أشاتيني ضرب المزيين المزيين كي مرة وكذا قيدو كنا والسكينة إن شاء الله هذه الزكرة بالخوان سن هذه الزكرة بتمديت نسن إن شاء الله هوار نجحن إيجا بغي يمشوا من نسن أم يقجاني زرغالن السكلة في نورتن السلام عليكم يعطيكم الصحة هياكم يا حرف ربي لحسين الرونجوس لحسين الرونجوس لحسين الرونجوس ديكاش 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 يا سلا ديكاش يا مورا دايا بعد مورا تبعد C'est bon, ça t'a fait comme d'habitude, tu fais canassa. أزول في الكناسة. أزول في الأول أزول. alors الساقية سيميليليث النظام هو كنا نروح اللي مشوا من يقول روحنا
الوغ تمزورو لا لا كوميسيون اكيد تبدل خسرنا هي اشو غني ديكس لا ندغني محبس نسنجا مزيان وشو زندا ديكس تنميرت ولميد إذا عرضان تنميرت يكويد يوسنا رداكيا مش كذا أدوالي نمدنا شوي شوي يضرون ذاك دي مونريال فكان دينا في الجوله محبس هكا المحبس هاكيو ودسنا كانت الشماس ودسنا كانت تخسر والسكينه هذه كانت تكوردا كانت توطن الحبس هكا غفيدي في السن يتوطن الحبس ولا شاش هذا يتجن هذا عطل ندير الحبس الا قد فغن قيمة لا كوميسيون ولا سميت كيش بيهضر ماشي لا كوميسيون ذاك التربع هذه هضر بي غراسن هكا ستا مونولوج غراسن هكا سكوينا غاروين وليش لا شاد داوي كل من نهار الا كلا داوي خاطر اين بغاناكم مره هذه يبدل وجدود ويدبوينا راه ويدسكننا راه نكتم مزوره باش كنا هذه اليوم بدل وكنا ذا من يسن بغان تيدس بغا الا بدل هكايا تمزور تبغاني بحباس هكايا هذيك السن الحرس اللي انا في امجرانان في خمسه سماثه الحرس اللي انا في الغاشي لا ذو ما تقصد اناي وليت تماريس على الجزائر وصل على شو ديساس انا شو مرض ما نغث شي ما تقصنا منه اي غار ولاش القانون يديف كان وكنوش تمار ثمانه تاكد يود قيم ذوك النظام الا قضيه لي اتيني ننسى الصحه ولكن ايام من الغاشيه من المدن سوينا كبغانا نخدم انتي بغانا ندير الغاشيه قال سوا داك وكذا اللي ندير الجزائر بغانا كنا ندونا رزدات ماكا ما ذوي كذا لا كوميسيون يتسكي قايد صالح يتسكي بن صالح يتسكي وكذا النظام يتجاذن هو بيترو يتجاذن اين كتساوي المراه ماكا وريو المراه الغاشيه وريو المراه الشعب هذا انا شوف غادينا كاين ورشوك غاد لاني نصحى وكنا الدون كاين هذا ماشي نتقلع الغاشي يفنان هو الانسان يفرز هو الانسان تبانتي كلي انسان وين يدان ما شغله انا هذا تنمير انا صار اسقسي غنديرو في مساكي راه غندي ثمور فطاسي تيقنن الدوله الجزائر قرن دنيتني وكن ديستابيليزين شويه هذا سميس اموسوياكيا شحال نتمس مقال كل سكاس تيلي ثماس كل سكاس يتسيلين ثمرغيوين كل سكاس زرانا كون نشتاقيا نكون بغي غير الزرع انوي كلاند فيرسن زعما حتى قرات زعما حال الدوله زعما حال تسكينه كو كذاك مسح الساعه ذاك وانا شويه دينا باللي ماشي ذنك هكا اولا قالوا الصباح كي وقيلا نغلف نتزمرت الغوافي كي قارن باللي اذا كان كي يموتن ماشي مورث القبائل يموتن اوزري غير نسيدي بوين ولا خاطر كي قارن كوني اذا كان الناضي قوضيضن وسعنا هذا زعكوك وين نتونا كي توهم غنسد بناك يخمني رغانا كندي دي جارجار اين سميس تيزمرين يرغان يخمن يرغان يوسف سني عدان كيف اين قال قبل ما دي زرت وراه باللي دولنا كسيمانيس بكويني لاقنا تخدم في مرغيوين النيا افو عاون مدني ومي رغاشين ومي راني خامن ودو سنشتاقيا un plan Orsec n'a pas été exécuté. ما تفضل باللي هذاك السنه بريد وكنت تعدينا انا سليسيتير نبوا ما راه سخسين تيمس وشو كرا الا كرا دي قراني كواياكا لا بدا راه يبغون هذه حاجه سخسي تيمس غادي يعاون ويا واش تجي انا راه بريد هادي سيكوا كيد الباطله مقران يتسكين ديكس هذا شوف هادينيا تيمس سيلي كل سكاس كولا نبدو اوفان اللي مرد البغيه اين سكاسني عداني بويا كرتمس تيس كاسا قلت السيلاره خاطر نرى الحذر نقورع نعوس ماشي كان وحدنا هذا عسونا ديجا دارمين لي بومبيان الى ندير الجزائر هذا انا سي دي ريسبونسابيليزاسيون ثاني ميرتي الاول نزلوا تركي 5 امريكا كما شنو تصل دار ذاك هي الفيكلت تدير دو موسوياكيا ولكن تسكسي غا تمثال لا كوميسيون هاكي يتسبدل يخسرنا كي حكم انت مولفنا الجزائر اكوذ وكذا كي يبون على الحبس فناي امازيغ اولي
ايوا كان ديك الزما تمسلاي تاك دينيغ تمثلت تربعتاكي تسبدن لا سمانه كي قعدان ايوا كنا تروح تنيغوسي افارور وموسو افارور تيغراولا افارور بوكدود الجزائري دي تفغن صافي قريب 23 سمانات زمرات دينيغ توفغان الجمعيه كي قعدان 23 ثريس نيت ثيريريث ديسكريديتي تكسسن مسان كيرنا الرهبات تكسسن سي خاطر كشفيتنيت يبان البغي نسان داش بغانا الخدمان يون ذي ثلماست ولا مالان شكيرا يسان لا كريديبيليتي كاراسن لا معنى اغلب فم قران ذوي ذي ساعه نظر لكل السيستم قمرات كوماسيط دوك السلوى ينس كريم يونس صافي تمثلتي نس كفا يشبه ربي تسانكاروث سي نسمرات نينيد لا مانوفر تانكاروث نقيد صلاح في الموماكي يقيم سادير في ذا القشيس هذا هي واش ساعات الدين مالك كما افنا يدي لهنا كواليس نكيني وسن سما غير لي ديتوني دوبينيون لا خاطر سي با فروندا مانيفيستين سما غاسن لي سيتويان سما غاسن لي زوتاج بواناي امازيغ نا لي ديتوني دو درابو امازيغ بوان بار ونحواجت نخمد لي زوتاج توفغينا تفغان مي ونحواج رايونا دي نيغوسي في اللانسن هذا هي واش زعما تدل تنمر في اللون تنمر تي تي 5 لاسي بوك سولا ونتما الزول في اللون اذابون الجزائر يسبب تسخموا كوميسيون اشو زلنا دي تسخموا ثاني شا كيدير في السقامو كيني يعجبها الحال خاطر كي بوغ موا ولاش الحوار فيك العصابه ديجا اصلا ذاك الاخ كيغوري ذاك الاخ زين تمسخرنا في الشعب مي ماشي سقرن ثورا ديجا غيان كي ولا لي كومونتير نينسن هضر دوك قناه النير الحمار يبان بلي تتسخر لكن مالان سي فري كي دي نو سي ان بو ديسو باسكو سليسن كوميم سي دي جون سقال لالماسنير سا ما ايتوني مي خدمن كان لا بوبليسيتي سيتو سا فا اتر فوي على ليشاك كوم لي زوتر خاطرش لي كوميسيون يخدموا فكيني سا فا ريجويندر لي زوتر فكيني سي رسمي لو درابو امازيغ il n'y a pas de négociation par rapport à ça. Le drapeau Amazigh, c'est quelque chose. 127, il y a eu 127 morts pour ce drapeau. Il n'y a pas de négociation. Il peut faire ce qu'il veut. Gaïd Salah, c'est même pas la peine. C'est même pas la peine. شايفين مثلا اسمتنا الى الجزائر اسنيني المزيان Il faut continuer. Il a qu'à نكمل. Il faut jamais s'arrêter. كاينين ذاك شاك ديمونش تروحوا. قرني يدي شغالي الناس كي صافي بارتي دو شغالي وكينيا. Chaque dimanche il a qu'à ça. Donc pour moi, il faut continuer. Il n'y a pas de retour en arrière. C'est ça sur la faire. Parce que l'aura la faire, c'est fini. On est mort. Il faut continuer et sûr ça va s'aboutir. Inch'Allah. Et c'est صحيح. drapeau amazigh, de votre opinion, par rapport à la position de roi et votre opinion sur l'utilisation des Algériens, des bleds moulana, ils ont fait le rôle de la femme, le rôle السلام عليكم. أزول الكاميرا يا جماعة. أزول لكم فريد أزول في اللون وداك ديال تخدير أنا غادي تولينا بالكاميرا كينك بغاك تسقسيها تسقامو ثاني ودابو تمورت الجزائر اش دوا لاتكس تسقامو تاكيد ذا اللاعب الراي راي سقار بور موا تاكيد لا ديرنيير كات نقيد صاله خاطر ما تخزر ديجا لا مانيير كي تبريباري
اكثر تهضر من بن صلاح مي ديريير وذاك يخمم لي كوليس قايد صلاح ني ديشي يعني كسلي غير الانترفيو كيون بارمي وذاك كونتاكتين اسيقار السلطه الفعليه غادي يروح يهضر يعني السلطه الفعليه قلت له غير بريزونتي ميم بي مانيس la personne de Rohana qui dit présenter Rimanis si dans les coulisses en noir. Donc, ça ne m'étonne pas, mais maintenant, la composition. Vraiment, bluffin, mais دخلت نلعب يوم نلعب دي لهان مي قارنا للمسماعي quand même c'était une personnalité quand même correcte jusqu'à preuve du contraire mais ils l'ont piégé خاطر politiquement pour moi un signal politique. Par contre l'intermédiaire كريم يونس دا قداش البوفوار انا وثي السناره دا قداش البوفوار نزرب بلي كيعدى المينيستر نزرب بلي كيعدى بريزيدون دو لابيل دا الشيات بوتفليقه دونك دي اوزمير راه يونادي كان دي غاستان ديمقراط ما لا ديمقراط دي 62 راه سكت ديمقراط مو اللي دارا قلت اللي دارا دونك كريم يونس بور موا سي لو سيستيم سي لوتر فاس دو سيستيم خاطر حضرتهم كريم يونس يسوتيني بنفليس تولى البوفوار اللي اون تران ديتيليزي لو كرون بنفليس باش يديوغال سو كرون بنفليس مي Mais les autres, il est montré dans le jury داخل la commission qui a fait le الغشيم يا رخيص مسماك دينير في التسان يخاضنا كل كونستيتيسيون الجيريان واش مدي بوتفليقه لي تروا شونجمون يخمن لا كونستيتيسيون للخبي اذا قلت غنمس قال كان دكتور يروح يسمي المؤخر هذا يروح يسميس دونك انت يخاضنا كل لي كونستيتيسيون كاع اساكيام كي تبوين وصحن ونحشم وين زيد هذه يخدم لا كونستيتيسيون يظن دونك هذه خاطر غدايا دونك يونا منا كاري الى الكوميسيون يبقى لي كون تقليبنا في الصح دونك كريم يونس لا قداش البوفوار الخبي ذاك خدنا كاع لي كونستيتيسيون الى دونك دي الديبار بور موا سي كوميسيون مورني سي كوميسيون مورني وما كثر بنا عبوني مراه وداك الشيء ليش حنياضو يا زيض اش حنياضو يا زيض ديو بحال دياويه دونك وهذا وسعنا هذا البرانسيب ما دو ذاك يدير ولكن غير الغواطن السود لا غالب يعني مساكن ولا هرد يروح ما يزرع ميم با ونا الغواطن ونا السود هرد يروح ما يزراين ايش غادي يروحون فاكونس سوا الناس يغالد يروح غادي يطفي حكايتهم كي يروح دونك بور موا سي كيلك شوز دو ريان دي سي ان نو ايفينمون جو سوي سير لو بوفوار il va axer sur ça pour diviser الحراك خاطر يا دي نايف دون لو بوبل لا غالب نكون قبيله ونيميري بوليتيكمون زعما كالخن مي بارمي الشعب لا نوي ذاك يتمنى هذا سي التكتيك ديال البوفوار دونك بور موا سي نون ايفينمون لابيل راه خدمه تولا كان يكوماسيت لي شو سيريوز الى قد داكل نداكل الى قد شون لا كولور بوليتيك يسعى جو لونس ان ابيل لالتيرناتيف ديموكراتيك الى قد اللي بور توت لي توندونس خاطر ما تخزر لا كومبوزونت نيسان نكيس مكتايد 92 90 عندها اكسكلين ان كورون نزرب لي كيكزيستي تموت لو كورون اسلاميست نفغا لا يكزيستي الى اون فا تروفي لي مانيير اون فا تروفي دي زوم سانسير كراسان اللي ولا نخدم دونك ما الا غنخدم بلوك ديموكراتيك باش اون فا ريبروندر l'erreur de 90, on va pas faire la même erreur. Et le pôle démocratique a dit il est ouvert pour toutes les tendances algériennes, nationalistes, islamistes, quel que soit. باش نخدم une force, sinon le pouvoir a été dans le Corée. Voilà, changer le président de RND, changer le président de FLN, changer مثلا من المستقبل الخبيث بالعيد quelque chose. Donc oui, مرة سوي إذا يخمل الحوار البوفوار هكا. ما يصوت هذا خميس الحوار le mouvement il va le casser en deux. Donc il est vigilant. Mon appel pour les jeunes, surtout la jeunesse, il a qu'à décliner. C'est le moment ou jamais. Un déclin, on va proposer quelque chose de sérieux. On va trouver des solutions. Je sais qu'il y a deux courants. Il y a le courant qui est la constituante et le courant qui est la présidentielle. Il a qu'à faire un terrain d'entente qui est نستغل السيستم مود نفر ان تيران دونتونت كيرانا اغي شمو ذا شقيق اغي فرق الى فرصنا نسرا يعدي البوفوار هذا يقم سير بلاص دونك جو لونس ان ابل pour tous les démocrates pour tous les nationalistes pour tous les islamistes sincères الدكلن الى قن دكل باش نستغل البوفوار هكا important ils vont respecter les enjeux démocratiques. Exactement. L'essentiel qu'elle rentre dans le jeu démocratique. Il y a un pacte, la vraie constitution, on va faire une vraie constitution qui ne changera pas pendant 100 ans. Il y a de ça, on se change hier. Donc,
comme les pays démocratiques, comme le Canada, comme le France, comme l'Américain, la Constitution, elle est à vie. Donc nous connaissons dernier تسمينا الخدمة كنيا. اش عارفين يضربوا كذا يبون على الحبس في النهايه مزيان. وكي ستي تكتيك قايد بقرة الأركان السقارية ونا كاين خاطر تفوا ناس تونا خاطر حضرتهم قايد صالحة كاع et 92 en 2000 je peux dire le chef de la deuxième région militaire. Donc Youkan il est tuerie algérien. Youkan il est disparition des Algériens. Youkan خناناس يقدران يتموت. Donc واقع ça m'étonne pas. وذاك السنين قارنا كيكرهوا القبايل. من كل يوم وتنحسي فارا وتستعرف فرايس نزرو في نومين ديجا سي با بور سي كومبيتونس يقول الجنرال ماجور سعيد بوتفليقه قدام داكوليس ستخنا ناسين يقول الجنرال ماجور هسا قيدوران كي سا ميتون با مير اون كوز ضربوا امازيغ ليدونتيتي الجيريان تمازغا غيقرا الحبس ما جوس ديقرا الشعب الجزائري الحبس ضربوا قلت لا يبغى نغور يبغوا دونك ça sert à rien de dire c'est une tactique extrême pour diviser le mouvement mais le mouvement il fracasse dans la guerre ودنا بك هذا اللي يتسب لك 800,000 مارتير على لا كابيل 800,000 مارتير دونك درابو كاين الجزائر نكون غير يقموت الفلاس نكون جوهد الفلاس وقال درابو لي دونتيتي كاع يوني مازما غاكس لي دونتيتي وقال لي دونتيتي الجزائر يبغى نغور يبغوا دونك هذا اسدينير بلي كون كتماري الجو كاينس نكون لو كومبا نغي لي كلارينات انصغر هذا فو انشون خمانيتا ديمقراطيك بلوريال نيتا افيك نيتا دروان المرتكب كمال كومبا كونتينيو باك دهران كاين بارابور لا كوميسيون دابا ازول حميد ازول لا سلامه نول مرحبا سيسو لا كوميسيون غادي تسبدنا خسرنا كي مشو منا كي غير حكمت دي ثمورت وكذا كي طفن الحكم سود بوز اشو ولا ديكس Pour moi, c'est un non-événement parce que le peuple a décidé que le train arrive à sa destination. C'est fini, c'est fini. À travers l'histoire, ils nous ont eu à maintes reprises. À maintes reprises. Il n'y a pas ni négociation, ni dialogue, ni rien. Et puis le peuple a demandé une transition claire et nette. Transition avec les gens qui sont parmi le peuple. Le Gaïd, l'Amar, Bouzouar, là, rien du tout. Voilà. Il faut y aller à la transition. Le peuple il va s'organiser, il va récupérer sa patrie, et puis that's it. Il n'y a ni Gaïd, ni Amar, Bouzouar, ni rien du tout. ثاني استخدام حميد مازال ديال لا بوليتيك ني ديفيزي بوريني هاني بوتي في عندنا مازيغ ستادير لو درابو بربر كي قاري لا قرادي ليه عطاسيك بوع الحبس اولي Depuis 62, c'est la même chose. Qu'est-ce qu'elle a laissé la France? Parce que pour régner, il faut diviser. Le peuple aujourd'hui, il est conscient. Moi là, je vois une jeune fille de 12 ans, elle est consciente. Ça dort bien comme il faut par rapport à... C'est suffisant. C'est fini la division, c'est fini. On est un peuple uni. On veut récupérer notre patrie. On veut construire notre pays. On veut que nos enfants et nos petits-enfants puissent rêver dans leur pays. Pourquoi faire des milliers de kilomètres pour rêver? Pourquoi? Rêver parmi ses siens. Oh, on ne peut pas rêver. Ça y est, je vous assure, j'étais étudiant les années 80. J'avais un très bon ami. الله يذكره بالخير الله حراجي en 82-83 qu'est-ce qu'il me disait qu'il garde les privilèges هذا روحنا رثد العالم il nous laisse construire le pays jusqu'à quand on perd tout le temps ce temps-là c'est fini et puis le monde aujourd'hui il a changé تولد صاد problème l'ordinateur ذمك مزيان سيريكري ثانية كاس أنا سلاحوا بك خطونا سي فيني راح تتروحهم et puis par rapport au drapeau là est-ce que le problème c'est vraiment le drapeau on parle d'Algérie pas le drapeau on vit au Canada tu vas y aller à un quartier bien déterminé ça fait les Italiens qui se le drapeau où est le problème
Oui, le problème. Et puis ce drapeau-là, il fait partie de nous. C'est notre sang. C'est notre sang. C'est vrai, le drapeau algérien, c'est notre cœur. Mais le drapeau amazigh, c'est notre sang. Sans ce sang-là, est-ce qu'il peut fonctionner le cœur? Il ne peut pas fonctionner. Il ne peut pas fonctionner. Rendre à César ce qui appartient à César. Ok. On est des Maziran. Aujourd'hui, الحق الحديث même الشعب يفاق. حامي فيك تلقيك فاق الشعب اللي on est tous des berbères, on est des Maziran. Celui qui se prétend autre chose, اللي راه غادي يتساهل ربي في الاساسيات. Pourquoi tu me prives de ma culture? Pourquoi? Seulement, il ne faut pas profiter, on sera toujours pacifique parce qu'on veut récupérer notre patrie. Et puis nous ici, en tant que diaspora à Montréal, on est juste solidaires avec le peuple algérien. Ils nous ont déracinés. Mais ça nous fait mal, ça nous fait mal. Moi personnellement, ça fait longtemps que je suis ici. الجنس كي فنان كاين بالك فنان ناقص الصفه هذا هي كاني فن نوترمون on peut construire notre pays qui nous laisse c'est fini ça y est خلاص et puis grâce à ce mouvement là on a vécu dans le mensonge, on a tout le temps vécu dans le mensonge. Grâce à ce mouvement là on a vu des vérités. Vous avez bradé l'Algérie, c'est normal ça, vous l'avez bradé. Vous l'avez bradé, ni principe ni rien du tout, vous l'avez bradé. Vous avez assassiné aujourd'hui, vous nous dites venez négocier. Mais négocier, خلاص كراتك. J'ai pas envie qu'on نريح معاك، ما نريحش معاك، ما نريح. أنت لا شوز يا قايد الحبس اللي طرا. بسيط. ميرسي. المرتاح حميد. اش عاثيني ضير مزين ديت مورث الجزائر هو اللي كان قالوا. L'espoir, il faut rester pacifique et l'espoir. Et la lutte continue. La lutte continue, c'est votre pays. C'est vous. L'Algérie vous appartient. C'est vous l'avenir. C'est vous l'avenir. Ne faites pas comme nous. On s'est exilés. C'est à vous. Et c'est la dernière chance. C'est le dernier tournant. Il ne faut pas retourner. Il faut que le terrain arrive à cette destination. يعطيك الصحة. المرتاح حميد يا جماعة. أزول. السلام عليكم أزول. صحيح. Alors, qui on pose une question par rapport à la commission établie, par rapport à la commission établie par le pouvoir en place. Cette commission apparemment واحد ما قبلها. Personne n'a confiance. Je pense لازم يخليو ceux qui sont en train de sortir chaque vendredi يخيروا les représentants تاعهم هما peut-être pour dialoguer ou peut-être négocier. Il y a aussi le drapeau amazigh qui est interdit à la capitale, à Alger. On n'a pas le droit d'empêcher les gens d'exprimer ce qu'ils veulent. Normalement, la démocratie permet à chacun de s'exprimer de la différence d'arou. Donc, et normalement, ils n'ont pas le droit de mettre les gens dans les prisons pour l'opinion. Une dernière question. Tous les dimanches, vous êtes présents, vous êtes fidèles au mouvement. Comme tout le monde. Oui, ça fait plaisir. Comme tout le monde. On voit ici pratiquement tous les dimanches. Oui. Le message pour nos frères en Algérie. Normalement, ils doivent jouer tout le temps pour libérer l'Algérie, pour un état de droit, une démocratie et surtout une justice libre, indépendante. Vive l'Algérie. Vive l'Algérie. أزول عليكم. صحيح. Mission installée par le pouvoir algérien. Vous parlez du panel des 6. Oui. Le panel des 6 en tant que tel. Bon, clairement, déjà sur le principe, il faut qu'on soit d'accord. Tout le monde aujourd'hui est pour le dialogue. Nous sommes pour un dialogue honnête, un dialogue constructif, un dialogue sérieux, fait sur la base d'éléments qui sont connus de tous et sur lesquels nous pouvons commencer une négociation. Donc, déjà, avant de parler de dialogue, il faudrait aussi qu'on parle de négociation, parce qu'avant tout, c'est un processus de négociation entre un pouvoir et un régime qui est aujourd'hui acculé par le mouvement populaire et la rue, et donc c'est-à-dire le peuple algérien. Donc, est-ce que l'idée d'avoir une commission de médiation
est bonne ou pas. Forcément, elle est bonne. Mais aujourd'hui, on voit par la manière dont les individus ont été choisis, par le type d'individus qui ont été mis en place, que c'est un vrai échec. Parce que la majorité de ces gens-là sont des gens du régime. D'autres sont méconnus complètement du public, comme le professeur venu de Togourt. Et voilà, donc aujourd'hui, tout ceci ne s'est pas fait dans une transparence qui permet au peuple algérien de faire confiance à ces acteurs-là et de faire confiance à cette commission-là. Et donc, dialogue pour aller vers une vraie période de transition qui emmène l'Algérie vers un système démocratique, un état de droit, mais pas dans les conditions actuelles et pas avec ces acteurs-là. Pas avec ces acteurs qui sont illégitimes. Est-ce qu'ils sont illégitimes? Je ne sais pas, mais en tout cas, le choix de ces 6 personnes-là, il y en a 2-3 qui sont... Il y en a un qui est un ancien président de l'Assemblée nationale, etc. Donc ce sont des gens qui ne sont pas légitimes aux yeux du mouvement populaire. Donc ça décrédibilise forcément l'initiative. Revenons au drapeau amazigh. Le drapeau amazigh est un drapeau de toute l'Afrique du Nord, pratiquement. On le voit en Libye, au Maroc, en Algérie, partout. Mais le pouvoir algérien l'a interdit à la capitale d'Alger. Que pensez-vous? C'est simplement une provocation, qui est ridicule. L'histoire retiendra que c'est un fait ridicule. Ce drapeau-là est le drapeau de nos ancêtres, c'est le drapeau de notre terre, c'est le drapeau sur lequel toute notre histoire s'est bâtie. Et aujourd'hui, il n'y a pas de problème entre porter un drapeau algérien et avoir en main aussi le drapeau amazigh. Et donc, ce sont des provocations, des tergiversations qui ont mené à des emprisonnements qui sont anticonstitutionnels et anti-juridiques et qu'il faudra tôt ou tard libérer ces détenus-là parce que c'est un non-sens. Pour moi, c'est un non-sens. C'est que la politique de diviser pour régner n'est plus de... Oui, c'est une énième manipulation du régime. Voilà, on l'a vu sur la question du drapeau, sur la question des langues. Demain, ça sera peut-être sur les questions religieuses ou autres. Voilà, il ne faut pas tomber dans le piège, faut rester apaisé. Je pense que le peuple algérien a démontré que c'était un peuple conscient, responsable, qui a évité une bataille qui pouvait pourrir un mouvement qui se veut pacifique et révolutionnaire. Merci. Qu'est-ce que vous allez dire au peuple algérien, enfin aux Algériens qui sont en Algérie? Je n'ai rien à dire aux Algériens en Algérie. La jeunesse surtout. Ils nous ont déjà tout montré. الشوال تديلن كوارا بدا دفتح حيمانيس يسبدد لي كوميسيون لا كوميسيون هاكي مستعرفه رئيس وجدود مستعرفه رئيس الشعب اش تولع الشعب ديالنا كاين ولا الشعب ابريزون ودي الشعب وديسفيد لحد باش غادي يهضر في سميس هكا يا جمهوريه الجزائر. Donc ce que je veux dire actuellement en Algérie, le peuple n'a mandaté personne à présent et à ma connaissance n'a mandaté personne pour parler en son nom. Ce qui se passe actuellement, c'est juste des tentatives de la part des pouvoirs en place d'essayer de poireauter tout le combat du peuple pour sa réelle autonomie de décision. Parce qu'actuellement, ce qui se passe en Algérie, ce n'est que la volonté du peuple de disposer de soi-même, de disposer de soi-même et de gérer soi-même son destin. Ce qui fait que ces gens-là qui se sont constitués, auto-constitués comme groupe pour amorcer un soi-disant de dialogue. Et je crois que c'est pour moi, personnellement, c'est nul et non avenu. C'est un coup d'épée dans l'eau comme les dernières tentatives qui ont été faites. Donc pour moi, ça va tomber à l'eau. Je crois que ça, c'est une absurdité et c'est une absurdité, pas plus que ça, parce que l'emblème amazigh, c'est la profondeur de l'Algérie, c'est l'identité de l'Algérie. Donc actuellement, emprisonner quelqu'un pour avoir pris un drapeau amazigh, c'est une décision anti-algérienne, parce que le drapeau amazigh, c'est l'Algérie en profondeur. Donc moi, personnellement, je condamne cette décision d'emprisonner des personnes, des jeunes, pour cette raison, et je dénonce ça, et j'appelle à leur libération sans condition. Sans condition, ça c'est très important, parce que l'arrestation de ces gens-là est déjà hors la loi. Il n'y a aucune loi qui dit de prisonnier ces gens pour ces raisons-là. Et cet emprisonnement
de ces personnes est faite, c'est une prise d'otage pour une éventuelle négociation à l'avenir. Moi, j'ai dénoncé ça. Il faut libérer ces personnes qui sont incarcérées injustement et il faut les libérer sans condition. Et c'est ce que j'ai à dire. شاثيني ضوات مثلا على ندي ثمور أمي المزيل je leur souhaite bon courage. J'espère que كي سقار استقباليت ان شاء الله غادي يفعل عتاب ارتفع. لحسين الرونجوس لحسين الرونجوس ديكاش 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 يتسلع ديكاش. تحية الجزائر يعطيكم الصحة. ميرسي بوك.